Om Swastiastu, alit-alit kelas 2, punapi gatrané? Ya, dumugi kenak rahayu sareng sami, nggih. Alit-alit sareng sami ring kelas 2, kalih wuku atau 2 minggu yang sudah lewat. Nah, karena ke minggu kemarin Idul Adha, jadi 2 minggu yang sudah lewat, Bapak sampun ngajahang alit-alit indik urip sutrepti. Kantun éling, masih ingat materi urip sutrepti nika? Napi artin urip sutrepti? Artinya hidup rukun, mangda saling asah, asih, lan asuh. Saling asah, napi artiné daweg niki? Napi? Kantun éling? Hidup saling asah punika artiné bareng-bareng, bareng-bareng melajah, bareng-bareng maplalian ngajak timpal, tusing dadi saling musuhin, nggih. Saling asih, napi artin saling asih daweg niki? Sayang tekén timpal. Sayang ngajak nyama, sayang ngajak timpal, sing dadi mayegan, nggih. Nika artiné saling asih, yéning saling asuh artiné rungu. Rungu nika artiné peduli, ya. Peduli ngajak timpal, ada misalnya timpal sing ngawa pensil. Masuk. Paling ya sing ngelah pensil. Nah, raga ngaba pensil dadua, mih rungu peduli kita dengan teman, kita bisa bantu teman. Ada timpal labuh, peduli kita, bantu dia kalau jatuh. Saat mengerjakan tugas piket, sadar diri, peduli juga dengan teman saat bekerja gitu ya, saling bantu. Nah, nika saling asah, asih lan asuh. Nah, alit-alit sareng sami, rahinané mangkin lanturang Bapak indik urip sutrepti atau hidup rukun puniki dengan contoh-contoh yang ada di rumah, di sekolah, maupun perbuatan yang baik dan yang buruk. Nggih, niki wénten beberapa contoh, élingang. Nah, tetujon pepelajahan urip sutrepti puniki sané kapertama mangdané uning parilaksana hidup rukun ring kulawarga. Jadi agar anak-anak tahu hidup rukun di keluarga. Ya. Sané kaping tiga mangdané, sané kaping kalih mangdané uning parilaksana hidup rukun ring sekolah, agar anak-anak tahu bagaimana hidup rukun di sekolah. Yang kaping tiga, mangdané uning pebinan atau perbedaan parilaksana melah. Parilaksana melah itu baik dan parilaksana kaon atau buruk. Nggih. Nah, lanturang Bapak alit-alit sareng sami, parilaksana urip sutrepti ring kulawarga. Nah, ini contoh hidup rukun di keluarga. Yang pertama wénten mabersih-bersih utawi mareresik ring kula bareng-bareng, nggih. Nah, niki nulungin rerama mareresik utawi bersih-bersih, nggih. Nah, sakadi niki contoh urip sutrepti ring kulawarga. Nah, wénten nulungin mémé nyakan wiadin ngumbah piring, nika urip sutrepti ring kulawarga, nggih. Nah, niki wénten malih. Nah, niki nak ngujang niki? Nak nampehang baju. Nah, mangda alit-alit bisa taler nampehang baju padidi, pang kedas, pang rapi, pang nganggo, nggih. Nah, niki contohnya nampehang baju padidi. Nah, wénten lantur niki, oh, berbagi cerita, belajar bersama, nggih. Wénten bermain bersama saudara, orang tua nika, ya. Nyama ajak rerama, nika niki contohnya, ya. Nyatua ngajak rerama, melajah wiadin ningehang tutur miwah satua i rerama nika kénten nggih. Yang gambar 1, gambar 2 melajah lan maplalian bareng ngajak nyama nggih. Nah, nika urip sutrepti ring kulawarga. Nah, sané mangkin Bapak ngicén contoh alit-alit urip sutrepti ring sekolahan. Ring sekolahan wénten pembagian tugas piket biasanya. Menjaga kebersihan lingkungan itu milik bersama, namun setiap hari ada petugas piketnya. Niki Artinya kita bareng-bareng mengerjakan tugas piket. Kalau kita sudah melaksanakan kewajiban, itu baru namanya urip sutrepti ya, rukun. Tidak ada yang membantah, tidak ada yang menentang aturan yang ada. Nggih. Rukun jadinya niki mengerjakan tugas piket, ngelaksanayang tugas piket bareng-bareng ngajak timpal ngedasang kelas nggih. Nah, lantur alit-alit, oh niki wénten anak mejilbab nika. Ya, walaupun berbeda-beda agama di sana, namun bisa dia bersatu padu. Nggih, prasida mabesikan, rukun dia bersama, bermain bersama nggih, maplalian bareng-bareng. Nah, niki taler ritatkala jam istirahat, berbagi makanan, medum-dum ngajak timpal. Oh, niki sekadi gambar niki, atau bersaling tukar-tukaran makanan nika kan. Yang penting tetap jaga kebersihannya ya. Artinya sing lek-lek ngidih jak timpal gitu model ya, berbagi bersama teman tidak malu, untuk menciptakan kerukunan atau keakraban bersama teman, teman rasa saudara ya. Nah, ngajeng bareng-bareng ngajak timpal nggih. Sing ja mapuik-puik saling ngidengan tundun, ngajeng ya bareng-bareng gitu ya. Nah, niki belajar kelompok, melajah bareng-bareng ngajak timpal. Nggih, niki cihna hidup rukun di sekolah niki. Nah, sané mangkin alit-alit melajahang parilaksana melah kelawan kaon. Mangdané supaya anak-anak tahu mana perbuatan yang baik dan mana perbuatan yang buruk. Nah, gambar 1 itu ada orang menolong teman yang jatuh dari sepeda. Gambar 2 ada yang berkelahi. Nah, nak masiat. Ané cén né melah, ané cén né kaon. Pastika alit-alit sampun uning. Nah, niki parilaksana melah yéning nepukin timpal lulung, nyingakin timpalé labuh, nika tulungang, dibantu ya. Nah, jangan, niki parilaksana kaon, yén masiat apa kal garang nggih. Masiat ngajak timpal di sekolah, oh, di jalan, apalagi di jalan masiat nggih, ten dados. Niki parilaksana kaon yang buruk nggih. Nah, lantur sané kaping kalih. Nah, né cén né melah niki, né gambar 1 ané betenan wénten ngewantu anak lingsir nyebrang jalan, membantu orang tua menyeberang jalan. Yang kedua, nika ugal-ugalan naik sepeda di jalan sampai dia jatuh tabrakan. Nah, cén né melah tuh. Pastika alit-alit sampun uning, riin ring margi ten dados, di jalané ten dados ugal-ugalan nggih. Nah, jadi ini perilaku yang melah sané baik ya. Jika ada orang tua kesusahan untuk menyeberang jalan, alit-alit celangan paningalné, lebih bagus penglihatannya, bisa dibantu nggih nanti. Nah, ugal-ugalan di jalan. Kau udah pasti jelek, buruk, akan menyebabkan kecelakaan seperti di foto niki. Nggih, itu perbedaan parilaksana melah kelawan kaon. Nah, alit-alit sareng sami, mangdané alit-alit uning mana perilaku yang baik dan mana perilaku yang buruk. Nggih. Coba anak-anak jawab pertanyaan berikut. Isi soalnya nggih, ditulis soalnya. Tegarang sambatang tetelu parilaksana urip sutrepti atau hidup rukun di keluarga. Jadi alit-alit menyebutkan tiga perilaku yang mencerminkan, contoh perilaku yang mencerminkan hidup rukun. Gitu caranya menjawab ya. Jadi tulis dia satu, kéné hidup rukun di keluarga, dua, kéné hidup rukun di keluarga, tiga, ini contoh hidup rukun di keluarga. Jadi gitu. Buat contohnya saja ya. Nomor 2, ini kaping nomor kalih, sambatang tetelu parilaksana urip sutrepti atau hidup rukun di sekolah. Jadi alit-alit menyebutkan tiga contoh ya hidup rukun di sekolah. Langsung ditulis itu, nggih, tulis soalnya dumun, tulis jawabannya di bawahnya. Nomor 3, tegarang sambatang contoh parilaksana melah. Jadi anak-anak menyebutkan berapa anak-anak tahu, minimal ya, minimal harus adalah tahu dua, dua ya, minimal dua contoh perilaku yang baik, minimal dua. Coba sebutkan apa perilaku yang baik tadi, nggih. Baik di mana pun itu, di sekolah, di rumah, di masyarakat, silahkan. Yang mana menurut anak-anak baik perilakunya, ya. Tegarang, nomor 4, tegarang sambatan perilaku, perilaksana sané kaon. Ya, perilaku yang buruk, yang kayak gimana? Berikan juga contohnya, ya. Yang di sekolah, di masyarakat, atau di rumah, di mana saja boleh. Yang menurut anak-anak itu perilaku yang buruk, ya. Buatkan contohnya. Ada empat soal saja, silahkan sebutkan contoh-contoh perilaku tersebut. Oke, tulis soalnya sambil belajar nulis agar semakin bagus tulisannya. Sampun? Nggih, alit-alit sareng sami. Wantah sapunika patemuan rahinané mangkin, sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.